Okay, ni hi Isol West Unit GKP tikania Isol coordination ina worship dance competition na buat sai tura hian telwe kan tuma kan thei to pin kan in buat sai vea amar chu kan naute exam awangin zanina hian kan kim thei dawa ama sa in kini hi kan an introduction kan han nei phutanga ke hi mangmani kenia worship dance hian in charge ka oma chuanin kan naute achak birami hi shwai ni a chuan ka do thi choi te ni a kapul jami hi Cindy ania kang berami hi lutei ani boka chuan zanina hianin kan shwai tu ten kan president tangwan pingale executive committee member tangwan thante den ron joyo boka chuwa hian kan nom hle ni Arise 2018 worship dance competition of don ti kan share ter atang khan kan dawi pat sai ve nas ema kan shwai tu ten min tui pui boka ki mani bokan thura ti chuan zana zir top zan le in rin ni zana zir turin kan in pat saya kan thei to pin ti hian zir top zana tang in karma sa zir top zana tang kan in pat sai ni kini uni ta phe chuan in worship dance kan lo la ching tam lu tuk lawa amar chu he tianga coordination ina an ba sai ta ka chuan kan nau te phore me ma choreographer shan por wai lawin tiang hian kan nau te phurna de ai an idea mangin kan zir chawani a kan hlok pui ngal to em ma in ti dang pui nen hlok pui ve ngai ka ring tuntuma coordination ina he tianga worship dance competition an ti an hian kum tanga po ti le ja sela unit tam ta hian kan hlok pui ma kan so ngai in ka ring ni Kini group hi kaniba sai na se mema Arise 2018 GKP coordination ba sai hianin pakhat na ni nge kan tuma chumi tur chan thei to kan chwani